Дан дика хила хьан, нана. ХӀун деш ю хьо? Муха ю хьо, нана? Ма дукха хан ю-кх суна хьо гоза. Ма дукха хан ю-кх ахь со хьастаза, нана. Хьох дӀа а къаьстина, генна дӀаваххалц, хьо хьаста а, хьоьга со хьастийта а эхь хетара-кх суна. Эхь ду моьттура-кх суна кӀеда-мерза хилар. КъинтӀе делахь суна. Ас хьайн хаза кӀеда-мерза дашца а, дикачу гӀуллакхца а дог ца хьостуш яхийтина хӀора минотан къинтӀе делахь, нана. ХӀай сан хьомсара, сан хаза нана. ХӀун ду кху дуьненахь хьол хаза, хьол деза, хьол дика? Ва нана, ялсамани а хьан когашкахь ю ма боху. Нана, ва нана, со хӀинца цӀа ван некъ боцуш ма висина. Атта дахаре са а тесна дуьненахь уггар дезачух, уггар мехалчух, уггар хьомечух, ша долу дуьне делча а иза дӀалур доцу адамах ма хеда со, нана. Нана, ахь ма-аллара, немцойн мохк немцошна дика хилла. Ахь ма-аллара, цӀена нохчичунна самукъа долуш ца хилла, кхечу махках мел и цӀечу дашех Ӏана бахана балахь а. Кхузахь гӀийла набаран тар озийча, гӀенах хьой, дади гур дацара те аьлла, са ма тосу ас. Нана, цхьа шо хьалха хиллаче кхочур вац те со кхин цкъа а? Яхана жималле кхочур вац те со гӀенах мукъа а? Хьан могушалла дика а йолуш, кхелхина дада дийна а волуш. Ткъа дада? Дада а кхелхина ма боху. Дахаран тӀаьххьарчу муьрехь гӀийла къеначу паднар тӀехь, ша бакъ дуьнене верзале, шен цхьаъ бен воцу кӀант шена тӀекхачаре сатуьйсуш, са ийзош, къинхетам боцу Ӏожаллица къовсам хьош вехха Ӏийна ма бахара. Со дӀавоьдуш лом санна ницкъ болуш, вай доьзална а, вай хӀуна а, тайпана а гӀортол хилла лаьттина волу дада. Цхьа шо зама юкъахь гӀелвелла, тишвелла дӀаваьлла ма боху, ва нана. Нана, хьан дахарехь дукха хилла халонаш. Тахана хьой бу йисина хьо, хьан кӀант шен лаамца, цхьаммо а бина ницкъ боцуш, шен ойла тӀе ца кхиарна, нохчийн мохк а битина, кхечу махка ваха охьахаарна. Ваха охьахиъна аьлча, нийса а хир дац хьо, нана. Маьрша набахти чохь ву-кх хьан кӀант. Амма ахь хӀинца са ма гатде, со кеста цӀа вогӀур ву хьуна, нана. Сайн дена дика накъост хилла, цунна ас атта дахар ца гайтинехь а, хьан дуьненан дахар ас ялсаманех тардийр ду хьуна. Пачхьалкхан хӀиттийна дозанаш дозанаш дац хьуна, нанна тӀе кхача гӀерташ волу кӀантана.